따로 정도 따로 이제 가보시죠. Sering-sering nih bising lagi borong nih mana pandan apa lainnya kayak tabu start Ini sini Maharaja become women 74 years sal. O salo tini sini titi di sini ungui museum. O museum mau buat ini women sal. Jika te pandan ini bisiti palakya, palalem ini pandawa sini joto TMDC robo paimanda pekha. Teibu orani officer tongnai rongno jotona othima salpalai meni bagoi uduk namani bagoi paipaya amdangma yaparu tini Maharaja Bikram ni je samang tangklang mani chini dofani bagoi modern architecture hundago tini chini bubagra tongkha hingke sing chini ti prasad dofa besok kusubo ka kamung obo jotona saimana tini kedema bisirong woi jeng sini laibu maro pawai tanglai kha jeng tini edisi haphango phaimani bising tei buskang salo tei bisini bubagrani laibu ma tiprani laibu maro ma jeng haine hai tei waisa joto lukrongni buskango kipili to bonani bagai jeng saktalainai Maharaja Bikram ni je samang je tangthangmani rokno jeng joto Ketal generation ni lukurok nunggu sirona ni bagai sak thalai ne asana jotono hambai.